adong do hatani ne tu na madok mulutina li huli kulingin na say tarida huli-huli molo anggina na meruleon tutu hahaduli ma nagabi panabuli suang-suang ni manang sibali na panabulion umma dihata panabol molo diuleon saur metuwe jala adong do musi hata pandohon na madok bulung isa dunuk binahima pangalap potina molo anggina hasuhuton tutu hahanama nagabi persaut na suang-suang ni nang sibali na umma molo diuleon ujuk tutu nagabi si beheson deleta marsirarian juk ni behes manang nah binering dia ka namasa nuaingot terlumubi di tano persiraka sediru hata persaut sediru hata panabol jala isi do persinebu asa unang arong gabi akka marsisulukan molo namasa di buna pasugit awal sudi sa buna pasugit do dibuat maun mulai sian suhinya pang naupat sudiu pertuturan do sian namar haha maranggi manang si molohon si madokon nakuk matu gijang bapa namar haha maranggi ima pamarai manang si jalobara nakuk mam situ gijang salakanai ima tu dua sede upung namar haha maranggi nakuk mam si salakana itu gijang ima tu dua ima amang mangulehi namar hamaranggi nakuk mam si tu gijang salakanai ima tuduan tudu kumana ni nak ay molo di pertuturan hutak ni upung namar hamaranggi do upung mangulehi do adom molo nakuk tu gijang nakuk mam si salakana itu gijang ima nani do na tanggalas sutu manang persaut oma hata persaut jadi mulu namasa dihami namasa di bona pasugit isi persauton contoh au nomor 10 pitu totu nomor 10 onom ima bapa namar hamaranggi nomor 15 upung namar hamaranggi nomor 10 opat amang mangulehi namar hamaranggi nomor 10 tulu umat tuduan pangebis nakaning ima persaut nomor 10 tulu di umma nagabi persaut molo dihita jela odo persauton digijang ni persaut nakaning nakuk matu gijang salakanai ima nagabi pangalapa digijang ni pangalapa nakaning ima panabol ati bolo panabol nakaning digijang ni nomor 10 tulu ima pangalapa ati nomor 12 ima panabol nomor 11 ma nomor 10 sede ma imana nagabi panabol nakani jadi unang gabi adong dia ka umma lapatan na dihata persaut odo persauti alai romana masano aingon hidup may akareja perhata duhut manang persinebu di mulo di buna pasu nunga konop biu tangadong bibui marsi husor-husoran ya contoh ma ubay ma sungon dihami nakaning molo nomor 15 daupung upung namar hamaranggi ima si jalo tu 2 sede daupung namar hamaranggi 2 nakuk matu gijang nomor 10 opat
ima papa namar hamarangi amang mangulahi namar hamaramarangi je molo dituba di dok jupang hitaon ubay masuntuna burho pingguna wala pinna basi dia mahutam si metuem sian huta songnon bah hami ma pangalapa dinaside molo diulaw sor metue hami ma pangalapa hami ma panabol dinna di bolo seni ngabi noto be suddu pepigehuni berarti 12 sudut menang sudut nomor 10 rakmai be sien lu beturuan molo didok apala song nom hami ma persau dope dinaside ina molo didok persau dope di dinaside berarti lapatanna sien upung mangulahi namar hamarangi upung mangulahi namar hamarangi berarti nomor 10 tulu mana side 10 tulu suduk masih lebih turuan rap ima artini hata persaut isi do tanggal suhut persaut menekaning ima tanggal suhut lapatan tanggal suhut masih jalo goting tanggal maha suhuton mulai somalau di ulaun sarumetua mau hebisian upasuti artina dang sedehe suhuto bihita tupu dian nyari nah kok mai mana gawe heduen gawe tu panabol sede mei be do tanggal suhut dua musim marah lo panabol sede mei be do panabol pangalapa do marah lo panabol ono nakani tudu sede nakok tutu dua ima amang mangulahi sai tu tanggal suhut ima upung mangulahi hebisi ima nani na nakaning parsaut jele digijang nyon ima panabol asuri ima pangalapa molo didok digijangi pangalapa musi naik kok matu panabol isim panabol sisia rukungi manendok na husabol merejenemi jadi molo sudut dihami rupani nama sa juk ni bering di buna pasugit molo didok panabol dihita ima sudut nomor 10 sedeme nomor 10 sedeme sen lu beturuen alai nama sama dihita di tano perserahan dang dapok bihita isarani hita di pakeberu dang dapo tahu bion nakaning sudi akasito bulung dia ka pertuturan om di patakok matu gijang olo mana dang dapok be di sudut nomor 10 saya gabi panapolo nakok matu nomor sie bakat tu nomor 10 dang dapok di nomor 10 nakok matu nomor 4 bakat tu nomor 7 isi nomor 4 ya contoh dihami sudut nomor 4 ima detu galapang aladang dapok be sesama ditoruni anak ni detu galapang nakani di panakku emak bakat dang dapok be sian sudut nomor 4 nakok mau nakaning gawe sahak mau tudu beturuan alani di tano perserahan dang robe dang dapok behita alani jarak dohot akak miskomunikasi ngarong alani ak ekonomi dang dapok sudi nakaning isi persau isi panabol isi pangalapa jadi molo didok akka hata persinebu do persaut ikut diboto manian akka partarobo herana ay tarobur sudi yun isi praja persaut norok nakan tinalikin na huli-kuling terida huli-huli molo hahana marulaun hahadu 5 nagabi persaut manang panaboli
isi do isi tikung alai pas naurukun di tano perserakat tang dapuk bisu di nakaning di patakok mai saat tu dia manau jumonok kido sa didokon martapuk bulung marbona sakalan ya sarani dang do PGB itur persinebung hita di sudut nomor 2 do hita nawar marangi api adong do pe di sudut nomor 4 talaki manang di sudut 5 onom tutoru namar hamarangi na dapot alai bolo dang adong be dapot nakko ma contohna lu beturua 2 huta gurgur hariara dang dapot be di huta gurgur nagabe persaut di panakko ma gabe tu anggido di hariara nagabe persauna molo di ulaun ujuk panaboli mana sida manang pangalapa molo di ulau serume tuwe suang niru sibelikna dang dapok be di lu beturuan antara huta gurgur hariara i panakko mamuse katakan contoh di suatu daerah na suadong memenuhi persyaratan nakani di panakko ma tutu si hobi olo magabe si leben persauna manang persinebungna manang gabi huta soit nebeben lu beturuan olo lu beturuan di huta soit song nima mergeti pasoring gabi si seda ulau na sida ala dang adong di daerah dang mencukupi ola nona tong unang gabi tortusi mamora persau ni si hobing hape adong dopi antara ni nao pak nakaning ima si level lu beturuan neben huta soit dangarong bisa di panakku musik bolo di Kalimantan do rupani mang di Papua hita makkatai ala dangarong bidapot di hita tugas yobi bisa nakko tu si mamora idui artini tuduan mulu tuduan di bano pasugi ikon pas do konop alai di tano perserahan gabe di mai hata pertuduan ima persaut mulai tanggal surut ima paraut nakko mai tu pangalapa nakko mai tu panabol jadi songoni ma nabui isini konteta sangob basohon di na hurang lubi pe arong ka na hurang ap dia kapadohan jumulo may be mersetewi horas